So-arlo atum ajakong kachepherang thekji aphan pura kedamtang Phaikuni niphai 12 arni kechengsi aphong Nilip so-arlo chingrum amei kangni pon. Non apor so-arlo atum ta jakong do. Lapen sopinso atum keklem kedam asai along so-arlo atum kapachundunsi ke-ong. Laso ajoinesi pirthe adang along so-arlo atum aphan keraikom lapen so-arlo arni kehot pon ta dolo. Lasonsi Nilip ahavar along setame so-arlo atum ajakong kachepherang pon thekji aphan pura kedamtang Phaikuni niphai 12 arni kechengsi apharman Nilip so-arlo chingrum amei paman ponlo. Chingri petra longri paklarlo nangpa TPNC Chokihola Marjong Club along kapadopon bangso amei along NSA CA amaiphi Malika Kropi pensi mei chepahemphi ponlo. Lapen mei kepha alamthe chunbangpi Priya Hansepi pensi jai ponlo. Lapuson apor ahut alohi sarpi aman pen Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi, Karbi Anglong IGSS Project Coordinator Jackson Milik pen chenglok Nilip ahavar KSA asongja lapen rong asar rup asar atum chetongdun. Mei along jasemet KAWJF amaiphi Violet Beypi ahin pen non apor ahut so-arlo atum kejokvan kave lapen keraikom kave aphuthak klardak pen than pachini ponsi kevangjilang arni so-arlo atum keklem kedam kachepangtang pon nangji aphuthak lapen kacheraikom nangji aphuthak klardak pen kachetodun abangpi atum aphan than pachini pon. Nangtum rat aphan klardak lamthe than ponji ma? Nelitum labangso pini kachingrum amei binangkok ke lalo, athe kedamtang 2017 pen nelitum labangso Nilip angkang along kadokave a-problem anta nelitum chesongbom vangbomlo. Lapen nelitum lapu-an kachesong arji keding setame nelitum labangso so-arlo chingrum amei nelitum bipon pepinlang. Lasi nelitum thekthedet setame labangso chingrum amei ke pini nelitum talon ponlo. La-an henlo. Si labangso ladak nelitum Nilip ahavar vang pen so-arlo atum ko-ansi aning kamatha lapen so-arlo atum ko-ansi labangso Nilip ahavar aphan kachingthur asai pen chenglok lapen ladak Nilip ahavar kesung keduk kadokave along setame alangtum kacherapdunpo lapen chepangtang ponpo pusi nelitum pen matha ponlo. Si alangtum keklem akedam along an setame nelitum hoi pen setame, nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen setame lapen United Karbi Anglong Women Association ahin pen setame neli alangtum along cherapdunpo. Lapen Nilip ahavar pini pen ladak akesung son suri do setame alanglitum pen nelitum isipet si kam chiklem ponpo lapen cherap ponpo. Lasi neli kadokave Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli appeal ingtung, ladak Karbi Anglong la Nilip ahavar along setame labangso constituency along setame so-arlo atum aphan kenangsot asai an lapen education osomar atum aphan an setame lapen ladak kachingthur thelang asai an setame kapachingthur ponji aphan lapen labangso aso-arlo aso asong atum aphan ansose labangso asong pen ladak Nilip ahavar kapachingthurji aphan lapen development amokha ta kedunji aphan si alanglitum aphan neli appeal pilo. Nilip pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.